Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe meinta djaweps dia nuebe di aprel di aña 2020. Seguidamente mi ta rekonosé presensia di nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, pero tambe presensia di nos Minister di Hustisia señor Quincy Girigorie. E topiko di awe mayormente lo keda rondó di e desaroyonan rondó di Covid 19, coronavirus, i tur e implikashonnan ku esakinan ta representá. I mi ta pala pasa palabra pa señor Minister. Minister. Danki señor Figaroa. Un felis mainta, un felis djaweps tambe. Na kuminsá mi kier a duna un update kòrtiku. Dòkter Izzy Gerstenbluth tabata atendé un otro diligensia, un otro reunion. Nos a komberé ku e porta na kaminda, pero tòg mi kier a duna e update ku nos a risibí den Crisis Team awe meinta, ku nos ta ketu bai meskos ku ayera na 14 kaso positivo. E testnan a sigui i tin un persona awor aki ku ta inconclusive, ke mende ku e test no a duna resultado ni positivo ni negativo. I nos tin seis aktivo, shete ku a rekuperá i un, manera nos sa lamentablemente, ku a fayesé. Ke mende pa lokual ta e kasonan di personanan ku ta infektá ku Covid 19, coronavirus, nos ta na 14 te ku awe mainta. Naturalmente, siguiendo natural e diskushonnan di último dianan, esfuersonan ku a hasi pa nos por a risibí un sosten sosial di parti di Hulanda, reunion ku ta tin, manera nos a bisa, den kuadro di Vierlandenoverleg a tuma lugá ayera, ayera tardi, i tambe, manera ta konosí, nos a tin un reunion di Parlamento tambe kaminda esaki a wòrdu debatí profundamente, inkluso e pakete ku a wòrdu proponé pa e Komisie Noodfonds. Un bia mas, mi gradisimentu pa esei i tambe na Parlamento ku asta riba distansia, usando métodonan di komunikashon virtual, a debatí riba e tema aki i nos ta gradisido pa nan sosten. Gobièrnu di Kòrsou, manera nos sa, a pidi un sosten finansiero di forma di loke nos a yama un steun, un ayudo sosial i si esaki no tabata sufisiente kla ainda ta di forma den un schenking. Karta ku mi a manda 1 di aprel, promé di aprel, pa Premier Rutte i Minister Knops a pidi a base di e proposishonnan ku nos a haña di Commissie Noodfonds pa nos haña e promé tres lunanan den forma di un stenking a base di e artíkulo 36 di nos Statuut ku ta papia di steun, sosten di paisnan, partnernan di Reino na momentunan di nesesidat i momentu di krísis. I mi ta bolbe ripití e espíritu tras di esaki ku ta steunend op eigen kracht doch met de wil elkander bij te staan. Traha riba bo propio forsa, bo propio responsabilidat, pero ku e boluntat pa saka un man i yuda otro na momentunan difísil. Kòrsou, manera ta konosí, a hasi un petishon a base di e pakete e rekomendashonnan di e Commissie Noodfonds ku ta un total di 765.5 mion florin pa tres luna, esta 12 siman, den forma atrobe di un noodsteun, un schenking òf un gift, manera nos a mira a tuma lugá tambe despues di diskushonnan, deliberashonnan na Union Europeo. Hulanda a duna, òf Luanda, Reino Hulandes a duna un sosten inisial. Esaki a wòrdu disidí awe meinta di Konseho Minister di Reino Hulandes, un sosten inisial di 177 pa 6 siman. Ke men di ta trata kinan di luna di aprel i mitar di luna di mei. Den forma di un fiansa di 2 aña pa 0% ku lo por wòrdu finansiá despues. I manera nos a bin ta tende tambe i ta tin deklarashonnan tambe di Minister Knops i e konseho di CFT ku parti di e pakete, vooral e parti ku tin di haber na sosten sosial na esnan ku ta traha riba nan mes, asina yamá ZZP'ers, manera nan konosé na Hulanda, self-employed na ingles, onderstandtrekkers i esnan ku ta lora man ku e job, flexwerkers, esaki CFT a rekomendá pa nos buska solushonnan den nos propio presupuesto, pero esaki no ta keda kubrí pa e sosten inisial aki. I tambe mi tin ku bisa ku manera nos a kòmbersá den e vierlandenoverleg ku Minister Knops, Minister Knops a bisa ku nos tin mira esaki komo un inisiële steun i ku den e próksimo simannan nos lo sigui deliberá i wak kon pa atendé ku e nesesidat di e paisnan i kon pa yega na palabrashonnan adishonal i tambe naturalmente ehersisionan ku nos tin ku bai hasi pa e sosten aki naturalmente tin su kòntròlsnan i ku nos bo por bisa por hasiele tambe di un forma responsabel. Awor naturalmente na e meinta aki mi tambe a risibí diferente mensahe i mi ta konsiente ku tin hende kontentu i tin un grupo di hende ku no ta kontentu pa lokual ta e ayudo inisial ku nos a risibí aki di Hulanda òf Reino Hulandes. I mi tin un bisa ku di nos parti tambe, manera mi a indiká tambe, nos no ta haña ku esaki ta sufisiente. Pero Mi ta kere nos tin ku mira esaki sí komo un komienso di un trayekto ku nos a start ku Hulanda formalmente i tambe den kombersashonnan ku nos tin, pero e echo tambe ku esaki ta algu ku nos mester tuma ku koutela, pasobra e echo ku bo ta bai fia un kantidat grandi di sèn posiblemente manera a wòrdu indiká ta nifiká ku mañan tambe nos mester wak kon ta paga esaki bèk. Esei ta nos realidat finansiero tambe i p'esei den nos kartanan i den nos bo bisa aporte den Rijksministerraad tambe nos a mustra riba e echo ku si ta asina i ku henter e ayudo aki, e sosten mester bini den forma di un fiansa e por tin konsekuensha pa nos presupuesto pa futuro i futuro generashonnan i ku ta algu ku nos mester atendé ku koutela. Ta importante tambe pa na e momento aki esei nos a kuminsá hasi for di un komienso pa kada un di nos na Kòrsou realisá ku nos a drenta un era nobo. E coronavirus aki a kambia nos bida di un dia pa otro i esaki no ta nifiká ku ora nos bai dominá i kontené e virus aki pa lokual ta e peliger It won't be business as usual. Ke men ku kosnan no tabata posibel promé ku e Covid coronavirus aki, mester bira posibel mesora i awor. Pasobra solamente asina ei nos por bai limitá e doló i si nos no tuma e pasonan nesesario e doló ta bai dura mas largu. Nos ta den un periodo di kambio i mi ta kere e señal tambe ku nos ta risibiendo ku e resultado di petishonnan ku nos a hasi, konsehonan di CFT pero tambe palabrashonnan ku nos tin kaba inkluso Groeiakkoord pero tambe den nos programa di gobernashon ta ku nos mester bai trese kambio awor den nos situashon. Mi ta duna algun ehèmpel, nan ta konosí i e lista aki djis pa ilustrá. Mi por bisa ku nan ta den proseso kaba pero awor aki a bira momentu pa ehekutá i di forma aselerá. I manera nan ta bisa na bon hulandes, Hangt in eigen boezem steken. Nos tambe tin un responsabilidat den esaki. E proseso, por ehèmpel, ku ya a inisiá pa duna e posibilidat pa boluntariamente personanan di edat, bo bisa, anterior di penshun, sesenta plus, por baha ku penshun trempan, esaki mester keda realisá. E nullijn pa ambtenaren, ku ta palabrashon ku nos a hasi den regeerakkoord, den nos groeiakkoord, despensa, i ku tabata tambe den preparashon, leinan ku a wòrdu prepará, esaki tambe mester sosodé awor. E asina yamá Balkenende-norm, ku den e lei ku ya kaba a pasa Staten i awor ki a keda adaptá, ku ta bin normalisá òf bin ku normanan pa gastunan den kompanianan di gobièrnu, fundashonnan etc. Overheid gelieerde entiteiten, salarionan inkluso, esaki mester sosodé awor. Gastunan den aparato. Ehersisionan ku ta siendo pa baha gastunan un forma struktural, no manera nos a bin ta hasi awor aki, so a baha gastu. A kòrta severamente den nos presupuesto, pero a base di asina e ma kaaschafmethode kaminda bo ta kòrta tantu pershento pa bo balansá bo begroting anto despues bo ta wak kon bo ta repará esaki. Esaki no ta e manera, nos mester sigui ku ehersisionan ku la ya nos a delineá pa redusí gastunan struktural. Bini ku mas efisiensia. E ta inkluí tambe pa tuma un desishon final riba e ubikashon di gobièrnu, unda gobièrnu i su servisionan ta bai situá. Pasobra esaki por trese bahada di gastu, kostenbesparing, pero tambe efisiensia i ojalá mihó servisio tambe. Tambe supsidionan. Pa hopi aña nos ta papia djesaki. Ku mester ta mas efektivo. Ku mester wak unda pa cluster fundashonnan ku ta hasiendo trabounan similar. I sierto tareanan ku kisas a stoot af den pasado pone bou di fundashonnan ku gobièrnu mes tin kapasidat i mester tuma bèk komo tarea. E desishonnan ei mester tuma lugá awor. Naturalmente, i mi ta kere esei tambe ta algu ku nos ta eksperenshando den e periodo di krisis aki di Covid Corona krisis, ta ku tin inovashonnan ku a mustra di ta posibel. El a mustra nos resiliensia tambe. Ta trahando digital. Ayera asta Parlamento a reuní digital. Ke men digitalisering Inovashon i modernisashon di nos aparato gubernamental i servisionan na nos komunidat tambe mester tuma lugá di forma aselerá awor aki. Esaki djis pa ilustrá ku nos tambe tin trabou di hasi i kaminda e trayektonan aki ta bai rekirí trayektonan bo bisa di legislashon legal mas rápido. Esei tambe nos mester wak manera pa e sosodé. Pues resumiendo, nos ta kontentu ku e oido ku nos a haña di parti di Hulanda i Reino Hulandes. Klaro, e no ta lokual nos a spera, pero e ta un paso inisial. Asina nos ta mir'é i ayera den Vierlandenoverleg no ta tin un kompromiso ku partnernan di Reino, inkluso Aruba i Sint Maarten i Hulanda, pa nos sigui kana un kaminda pa nos por atendé ku e konsekuenshanan sosial, ekonómiko di e coronavirus aki den tur e paisnan ruman den Reino. Pero nos tambe tin ku hasi nos parti, nos tambe tin ku atendé ku nos propio responsabilidat i ta p'esei steunend op eigen kracht ta kuminsá tambe ku loke nos mes tin den nos man. I awor aki ta e momento i bèrdat manera Nelson Mandela a yegi bisa, a bira momento pa nos hasi e imposibel posibel. Danki. Danki Minister Rhuggenaath. Pa mantené e mesun tema i elaborá for di punto di bista di hustisia i mantenshon di órden públiko, nos ta pasa palabra pa Minister Quincy Gregory. Minister. Felis dia na miembronan di komunidat di Kòrsou i miembronan di prensa tambe. Di mi parti mi ke duna djis un bista riba e situashon di órden públiko. Mi ke kuminsá bisa ku mi tin ku gradisí komunidat di Kòrsou kompleto. Pasobra nos a tuma nota ku e gran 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 mayoria, sigur den promé dianan a tene nan mes hopi bon na e reglanan stipulá dor di gobièrnu. Mi ke ripití ku nos ta hopi konsiente ku ta reglanan ku ta limitá nos movishon, limitá nos forma di bida, di biba normal i ku ta reglanan ku a afektá henter nos manera di biba, ku ta reglanan difísil. Sinembargo komunidat por ripará a komprondé dikon esaki ta nesesario pa nos mes protekshon i a mantené nan mes hopi bon na esaki. Si bo por duna un bista riba loke ta trata tráfiko, maske esaki no ta un análisis sientífiko amplio, pero nos tin un checkpoint pará na Helmin Wiels Boulevard kaminda nos ta midi movimentu den tráfiko. I si mi por mira dia bintitres di mart, entre bintitres di mart pa kuater di aprel kon e movishon di tráfiko riba e área ei a baha, nos por tuma nota di un bahada di ochenta por shento di e kantidat di outo ku ta trafiká riba e kaya ei. Den e periodo ei. Esei ta mustra bo ku atrobe komunidat atende. I e kantidat di persona ku ta moviendo riba kaya a baha drástikamente midí for di 23 di mart, promé ku a implementá medida i te ku dia 4 di mart. Pa loke ta djadumingu 5 di mart, mi ta kere hopi hende tuma nota ku tabata un dia èkstra ketu. Esaki ta tin un bahada di 92%. Si normal, pa mi spliké un tiki mas ku sifra, dia 23 ta tin movementu di ongeveer seishen, 6200 outo riba e karetera ei. Na djadumingu ta tin 482 outo, ku ta un bahada di 92% kompará ku loke ta usual riba e karetera aki. Dus un bia mas komunidat di Kòrsou i e gran mayoria komprondé e mensahe, a keda kas i a stòp i a baha ku trafikashon riba karetera públiko. I un bia mas mi ke gradisí komunidat p'esei, pasobra nos a yuda kuida nos mes. Mi tin ku bisa sinembargo si durante di ayera ta tin un movishon tiki diferente. Kontrali na sobra dianan kaminda ta tin un kantidat di hende relativamente chikitu ta wòrdu hañá riba kaya, no manteniendo nan mes na e plachi di dia i bayendo kas. Ayera ta tin di kòntròlnan ku a wòrdu hasi lòs riba otro, mi por tuma nota di 104 outo ku a wòrdu pará, kontrolá riba kaya, di ka 43 di nan mester a wòrdu mandá kas bèk. Pasobra sea nan no tabata kumpli ku e regla di plachi di dia òf nan tabata riba kaya pa un motibu kompletamente no relevante. Esei ta nifiká ku mas ku 40% di hendenan tabata riba kaya sin motibu válido. Mi tin ku bisa ku ta algu diferente for di tur e dianan anterior. Huntu ku esei ta tin ocho hende ku a wòrdu detené ayera pa varios tema y varios di nan pa no mantene nan mes na orden di polis y tambe tres auto cu a wordo tuma den beslag. Mi ta accentua esaki pasobra no ta usual compara cu e dianan anterior. Mi ta consciente cu nos ta drentando dianan di fiesta, mi ta consciente cu tin cosnan mas amplio pasando den nos comunidad, sin embargo e cambio di comportacion aki ta preocupante y un bia mas p'e motibo ey tambe mi ke haci un apelacion pa nos comunidad ku ta hustamente pa motibu ku nos a komportá nos mes, nos a mantené nos mes e reglanan di distansia sosial, nos a mantené nos mes na e reglanan di plachi di dia, ta p'esei nos a logra komo gobièrnu i komo komunidat di mantené e situashon pa loke ta trata salubridat bou di kòntròl. Ku te awe nos a 14 i te ainda no ta tin, apesar ku ta tin infekshon lokal bo por konsiderá asina, no ta tin plamamentu di esaki di un forma amplio. Dus un bia mas esaki ta gradisí na e komportashon di komunidat. Sin embargo, mi ta komprondé ku e lo dura hopi, mi ta komprondé esaki, sin mi ke pidi si pa nos wanta un tiki mas. Nos komo gobièrnu ta papiando i evaluando kaba kon ta ban sigui atendé ku e medidanan, pero manera mi a bisa for di inisio, mas nos mantené nos mesanan mas kòrtiku por wòrdu mantené e periodo bou di kua nos ta biba den e situashon aktual. Dus un bia mas un petishon pa e Komportashon dje ayera no ta un komportashon ku ta bai sigui. Mi ta konsiente ku nos ta tentando dianan di fiesta, pero mas aun nos tin ku mantené nos mes den último fase di e periodo aki mas estrikto na regla pa asina nos por keda mantené e situashon bou di kòntròl. Mi ta konsiente tambe ku mi a risibí di Minister Koeiman ku awe durante dia e promé fase di ayudo sosial na hendenan ku ta kobra ònderstant lo risibí e montante èkstra. Lo kuminsá wòrdu pagá awe òf a kuminsá wòrdu pagá awe for di djesunor di meinta. Dus famianan, hendenan ku ta biba nan so ta risibí 150 florin, hendenan òf 100 florin i hendenan ku tin un famia mas grandi ta risibí 150 florin. Eseinan por wòrdu kuminsá kobrá awe i den tim di krísis tambe ta pushando pa mas lia posibel i awe durante dia Mas pakete di yudansa kuminsá subi pa nos hendenan tambe pasobra nos ta konsiente tambe di e impakto sosial, ekonómiko i finansiero di e medidanan aki. Dus mi ke kaba ku esei atrobe, nos a komportá nos mes hopi bon, un gradisimentu, pero mi ke pidi karga un tiki mas ku nos, nos ta den fase final i mas mihó nos komportá nos mes den fase final aki, mas lihe nos por pasa riba e periodo difísil aki. Danki. Danki Minister Quincy Girigori. Nos ta bay pasa mesora pa e ruenda di ronda di pregunta, pero mientras tanto mi ke tog welcome Dòkter Isi Gerstenbluth den sal pa si acaso tin pregunta p'ele. Tene cuenta shonan, dos pregunta pa cada un miembro di prensa, tenele cortico, conciso, directo, menciona na ken bo ta haci e pregunta y tambe mantene e topico di mayor enfasis. Usa e microfono pa garantisa e grabacionnan y e transmisionnan cu nos ta Hasiendo den momentonan aki. Mi ta bai ku e promé pregunta ta bai ora pa Martin Schakel. Bon dia na Hulandes. Minpres, bon dia. Allereerst, in het noodplan was 27 miljoen gulden gereserveerd voor uitvoeringskosten en auditkosten. Dat klinkt als een ongelooflijk hoog bedrag, waar ongetwijfeld allerlei dure consultants goed aan zouden kunnen verdienen. Kunt u eens wat gedetailleerder uitleggen hoe u aan het bedrag van 27 miljoen gulden komt en wie verantwoordelijk gaan zijn voor die uitvoering en die audits? Ja, ik kan dat corrigeren en ik doe het even in Papiaments. Ayera mi a splika den parlamento tambe ku lokual ta pasa ta ku na promé instante i ta bon pa nos kòrda ku e Komishon Noodfonds aki a prepará un konseho, un proposishon pa gobièrnu. Apesar ku nan tin nan ta tin kuater siman pa hasi esaki, nan a produsí un tussenrapport den dies dia i den esei nan a kuantifiká Bo bisa a base di modelonan, a base di data ku a risibí, por ehèmpel informashon sektoral, salarisnivonan, etcetera, i tambe indikashonnan ku tabata haña di sektornan riba e impakto ku nan ta risibí inmediatamente i den tempu pa lokual ta e coronavirus, a traha, bo por bisa, un presupuesto total i a purba di kubri diferente kos. Un di e áreanan tambe ku a diskutí ta ku netamente gobièrnu i foral awor aki tambe ku nos ta trahando for di kas, bo tin tambe hopi di nos amtenarnan ta inbolbí den e krisisteam i e rampenbeheersing organisatie i komo tal nan a bisa ku bo mester sòru pa e ayudo por yega mas lie posibel na e grupo i e persona di atenshon ku ta wòrdu impaktá mas lie dor di e coronavirus. I den esei nan a estimá a base di un benchmark, a usa lokual hopi be ta wòrdu usá pa traha tipo di presupuestonan aki di 10% di e totalidat i a inkluí esei den e total som. Locual a sosode cu despues di a delibera tambe cu Conseho di Minister y despues di un presentacion tambe na CFT cu nan a bay bek y nan a ahusta esaki eigenlijk pone na practicamente zero. Ke men di e montante ey cu tabata motibo di consternacion y tambe debate den comunidad y den Parlamento ayera, nos por bisa e no ta vigente mas den e sentido Ku e aserkamentu ku ta bai hiba ta ku ta bai usa mas tantu posibel infrastruktura eksistente, por ehèmpel bo servisionan di gobièrnu, sentronan di bario etsetera, dependé na den ki fase nos ta. Boluntarionan, NGOsnan ke men ta bai traha ku vèlt mas tantu posibel, pero tambe tin ekspertonan di komunidat ku ya a ofresé Ekspertonan i kompanianan, laga nos yam'é civil society, ku ya a ofresé pa duna nan aporte at cost òf ménos i asta grátis. Ke men esei ta bai hasi uso di dje. Naturalmente e parti di auditing nos ta bai wak si tin un tarea einan pa nos mes accountant ku ta SOAB òf un otro. Pasobra esei sí ta un prinsipio ku nos ta para su tras, ku mester tin transparensia, mester tin kontabilidat i mañan mester responsabilisá kada florin ku bini den e noodfonds i kon esaki a wòrdu usá i tambe kon efektivo esaki a sirbi e metanan. Ke men esèn ei konsiderá ku e no ta ei mas i ku netamente ta bai hasi uso di infrastruktura di vèlt i esnan ku a ofresé pa duna un man. Klaro ku lo bo mester sierto gastunan sí, pero p'esei nos ta trahando riba un crisisfonds interno. Pa mi ponele práktiko, tin be ora bo ta traha ku boluntario, bo mester sòru pa nan tin algu di kome, bebe, etsetera. Por ta bo tin ku paga òf duna un vergoeding pa telefon. Ke men lo mester tin sierto gastunan operashonal ku mester tene kuenta kuné, pero pa trankilisá tur hende ku lokual a sali No ta locual ta bay sosode y no ta asina ey cu ta bay usa consultants pa e parti aki. Un cos si mi ta ripiti, pasobra ta manera consultant a haya un nomber bo por bisa malo den nos comunidad. Hopi di nos hendenan, hopi experto, hasta ex ambtenaarnan, hasta pensionadonan cu ainda por duna un aporte ta trahando riba nan mes. Tin contract di consultancy, ta e ZZP'ersnan cu nos ta papiando di dje ke men di no laga nos bay stigmatisa consultant, pero no por ta asina e berdad cu sènnan cu ta pa atende cu necesidadnan urgente den nos comunidad ta bay pa e tipo di gastonan ey, e mester bay mas tanto na e hende cu nos tin pa sirbi. Entonces esey mi kier a clarifica mescos cu nos a haci ayer anochi den reunion di Staten. Siguiente pregunta, Martin. Kunt u nog eens uitleggen wat er nou precies is gebeurd met die loontreden van die ambtenaren? Hoe dat in vredesnaam erdoor heeft kunnen komen, daar een handtekening gezet heeft kunnen worden en dat er na alle consternatie die gisteren ontstond toch maar besloten is om dat last minute terug te draaien? Si, e parti di loontreden, nos tin ku wak asina aki, laat mi bai un stap back, mi a menshoná awor e nullijn ku mester wòrdu introdusí, ke men di ku ta bo bisa vries e kostonan di nos aparato pa lokual ta salarionan di ámtenarnan pa un periodo di 3 aña, si mi no ta erá. Ku esaki ya a hasi preparashonnan di lei. Minister Konket, naturalmente, di BPD ta esun enkargá ku esaki, a enkaminá e proseso ei. Ta tin deliberashonnan tambe den Konseho di Minister i tambe ku sindikato, pero mi ta kere a base di e posishon di sindikatonan ku asta a bai korte kontra gobièrnu pa nan por risibí nan indexering ku nos no tin espasio finansiero pa paga. Aña pasá nos a pidi pa por a tòg sigui ku e proseso legislativo ei pa nos hal e, bo bisa, e deadline pa esaki drenta na vigor promé di yanüari e aña aki. Nos a aserká Raad van Advies pa mirando ku nos ta premirá ku nos no ta bai yega na un akuerdo ku sindikatonan den e kuadro aki, ku nos no por sigui ku e proseso legislativo. Esei no a logra i komo tal nos no a hal e target di 1 di yanüari ei. I esei ta e motibu tambe pakiko e loontrede aki no tabata presupuestá tampoko originalmente den nos presupuesto 2020. E ora ei lokual a pasa ta ku nos a wòrdu alertá i nos tin konsehonan hurídiko ku a pone ku e loontrede ei ta un wettelijke verplichting, mester kumpli kuné. Esaki no ta piano di indexering, nos ta piano di e loontrede. Komo tal nos mester a wak espasio den nos presupuesto pa por a kumpli ku esaki, pa nos en todo kaso komo gobièrnu ta kumpli ku lei na tur ora. Sinembargo, i pa bon pa ilustrá si i pa apuntá despensa, ku e desishon aki a wòrdu tumá kasi 2 luna pasá, sinta un luna i mei pasá, kasi 2 luna pasá, promé ku e krisis di Covid aki. Naturalmente, manera mi a bisa hoy, bida a kambia, nos realidat a kambia i nos tin ku atendé ku esaki tambe. I komo tal, nos a tuma un desishon den Konseho di Minister ku nos ta wanta esaki, nos ta pone on hold. Klaro ku tin ku bai papia ku sindikatonan, pero manera nos a bin ta bisa, den kuadro di solidaridat, nos tur tin ku entregá i ama pone asina aki vários okashon, nos no por keda konta ku 100% i awor aki no ta un momento pa e loontrede aki kontinuá, ke meni nos a tuma desishon pa trèk in, bo por bisa e desishon ei pa nos bai revis'é den kuadro di tur e otro ehersisionan ku ya ta andando pa baha gastu i tambe inkluso e solidariteitsheffing ku nos a pidi pa prepará un proposishon pa gobièrnu ku tambe awor aki ta andando. Siguiente pregunta ta bai ori pa Angelica Paris. Mi ke manda e pregunta aki pa Minister President i Minister Girigori. Minister President, promé, e situashon di skolnan ta unu ferfelu i tur hende lo ke mira skolnan habri. Komo minister enkargá ku enseñansa, nos por kuminsá premirá kiko ta bai pasa ku enseñansa òf nos por bisa laga nos warda te aprel, ta bai para aña eskolar, kiko nos por hasi? Bon, spesífikamente pa lokual ta skolnan, en prinsipio nos a tene nan será te ku, ke men di inkluso e periodo di fakansi di Pasku di Resurekshon. Ta evaluando naturalmente i mi por bisa en general pa lokual ta e situashon aki i kisas dòkter Ezi por amplia un tiki, nos a disidí ku nos ta bai wak pa tene un evaluashon djasabra awor. Naturalmente e indikashonnan prinsipal pa esaki ta keda e parti médiko, e parti bo por bisa ku ta rekartá e trabounan di dòkter Ezi komo operashoneel leider, e parti di kiko e riesgonan ta pa lokual ta plamamentu di e vírus aki den nos komunidat. Kòrda bon ku tur paso ku nos a tuma te ainda pa protehá bida i salú akinan na Kòrsou tin di haber tambe unu, stòp e pa drenta nos pais, stòp e pa plama, pero vooral teniendo kuenta ku e kapasidat ku nos tin akinan na Kòrsou pa duna e kuido médiko i nos no por surpasá esei. Esei ta e parti di flatten the curve ku ainda nos tin ku atendé kuné, pero nos ta realisá si. Ku dado momento si e indikatornan ku nos tin i e kriterianan ku nos apliká ta duna espasio pa aki aya nos kuminsá suavisá òf normalisá bèk, nos lo hasiel, pero nos ta kuminsá ku un evaluashon e wikènt aki i esei tambe ta ta bisa despues nos ta wak aspektonan ku tin di aber ku rechtshandhaving pero tambe naturalmente parti ekonómiko i di skolnan. Ekonómiko na mi djis duna un ehèmpel, si por ehèmpel nos por kuminsá bèk ku restaurantsnan ku ta duna take out ku ta ta apliká E social distancing kaba ta desishonnan ku nos por tuma pa e siman binidero, pero mi no ke antisipá riba esei ainda. Meskos bo bisa OECS i direktivanan di skol lo bai risibí informashon manera nan a haña di GMN pa nos wak tambe na ki momentu por start un ke otro. Pero por lo tanto, inkluso e periodo di fakansi aki skolnan lo keda será. Minister ke elaborá riba dje òf nos ta bai pa Dòkter Gerstenbluth? Tin un spesifikashon pa mi? Ami tin un pregunta pa Minister Girigorie anto nos por bai pa Dòkter Gerstenbluth. E situashon di migrantenan, Minister a splik'el e kaba, pero ainda tin hopi ku ta puntra kon nan ta bai hasi ku nan papelnan, pasobra esun ku ta legal awe, djis aki ta ilegal, anto nan ke sa kiko nan por hasi spesifikamente pa bini na remarke pa kompensashonnan. Nan tambe ta yu Kòrsou pero nan no sa unda nan bai maske a duna e detayenan e kaba. Nos ta papiando di personanan indokumentá pa Esnan ku ta dokumentá. Ku por bira. Ku Oké, por no, bira na mi na mi ta indokumentá. kla. Imigrashon, Toelatingsorganisatie organisatie lo bai anunsiá un periodo di transishon pa tur hende ku den e periodo aki di corona crisis ku imigrashon ta será no por a risibí servisio, anto pa e motibu ei nan ta kai den un periodo di ilegalidat. Nos ta konsiente tambe ku momentu ku e instansia habri lo tin un backlog i lo tin trabounan ku lo bai lo tin ku kontinuá. Dus e funshonamentu dje organisashon a wòrdu afektá pa un periodo i pa e periodo ei lo duna un periodo di kompensashon pa asina e persona no kai den ilegalidat. Esei ta nifiká dus ku nos lo tolerá, pero lógikamente esaki ta konta pa hendenan ku ta ilegal for di un aña pasá i dos aña pasá. Pero hendenan pa den e periodo aki, dor di hustamente e krísis no por a atendé ku nan papelnan, hendenan lo tene kuenta kuné i nan ta wòrdu konsiderá legal komo tal. Pa loke ta trata e personanan indokumentá, mi tin ku bisa ku den nos kòmbersashonnan ta papiando di e realidat aki tambe. Mi tin ku bisa ku for di ki punto di bista? For di punto di bista ku ta keda un grupo vulnerabel den komunidat, ku si bo no ku ta hendenan ku generalmente ta jòbnan tabata kue pa nan por duna nan famia di kome, si bo no yuda nan meskos ku bo ta yuda sobrá parti di komunidat hustamente bo por pusha nan pasobra nan no por a traha, bo por pusha nan den e sirkuito kriminal i hasi kosnan kontra di lei. Nos ta hopi konsiente di esaki, tin kòmbersashonnan andando tambe riba kon por yuda e grupo aki sin tin mester di tin miedu ku nos ta riba un yagmentu riba hende pa saka nan komo tal. Dus mi ke pone esei dilanti ku kualke yudansa ku komo komunidat nos ta konsiente ku e grupo aki mester pasobra nan ta praktikamente imposibel pa nan por haña entrada durante e periodo ku a pasa, lo no ta mará na expulsamentu di hende for di pais. Dus for di un punto di bista puramente humanitario e grupo aki tambe nos ta teniendo kuenta kuné den yudansa ku nan lo por risibí. Danki Minister. Prome ku nos bai pa e siguiente pregunta mi kier a wak si dòkter kier a elaborá riba algu ku tin te maken ku seramentu di skol òf mantenementu di e skolnan será. Dòkter? Si, na mi purba atrobe no. Laga nos ban bèk na e motibunan. Bo ta wor ki den un fase kaminda bo ta purba limitá mas tantu ku ta posibel si ya kaba bo tin transmishon lokal pa e no plama. E seramentu di skolnan ta un, si bo sera tur dos, bo sera basisschool plus middelbare school huntu, ta kalkulá ku e efekto ei ta yega na banda di 10% redukshon di bo transmishon. Ke men e ta un un medida relativamente efektivo pa bo evitá pa tin hopi aglomerashon di hende riba otro. Anto that's exactly the point. Bon ke men di si bo ke habri bek, anto kere mi nos tur ta konsiente ku esei lo mester tuma lugá. Pero ora bo bai habri bek bo tin ku sòru pa bo tin un par di otro kos en place pa bo por akapará e subida ku bo ta bai spera despues. Ke men di e tempu ku nos tei aden awor aki ta e tempu ku nos tin ku prepará pa e siguiente fase. Nos tin ku tin sierto kos en place promé. Bo por bisa ta habri numa. Danki, dòkter. Pa e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Sulbaran. Sí, mi tin un pregunta pa señor Rhuggenaath. Señor Rhuggenaath, den e petishon di CFT bosnan a bai basta profundo riba spesifikashon di finansiamentu di bosnan personeelslasten, 56 mion ku 41 mion. Si bo hasi tur dos i finalmente hasi tur e ehersisionan ku e 177 mion no ta bai yega, bo ta bai kai den un tekort di kasi 254 mion. Inisiando mei. 97 mion pa finansiá pagonan di personeelslasten na sektor públiko. Bo kabinete ta bai rekonsiderá esei i wak kuantu kolektivamente sektor públiko ta entregá, ta bai entregá na porsentahe òf boso ta sigui ehekutá e 56 mion i e 41 mion na Sí, bon. personeelslasten? Mi no ta tribi di bai den e sifranan pasobra manera ku CFT a konsehá i manera e bo bisa mem a splika ku e sosten ku nos a pidi di Reino Hulandes i Hulanda spesifikamente a base artíkulo 36 di nos statut no ta lokual nos a pidi i pues e realidat ta ku nos tin ku bai den nos presupuesto binti binti pa wak ki ahustenan tin ku hasi. Awor, lo ta un kombinashon di gastunan ku tin ku baha i naturalmente manera nos sa den e periodo di krisis aki tin sierto tareanan di gobièrnu ku ta wòrdu minimalisá. Tin sierto servisionan ku no ta wòrdu duna manera mester ta i asta E famoso dienstreizen ei tampoko awor aki no ta tumando luga. Ke men di tin kosnan, gastunan ku no ta sigui durante di e periodo di krisis. Sinembargo, nos mester wak pa hasi e ahustenan struktural tambe di kua mi a menshoná algun di nan. I konkretamente, so e pregunta aki ta bini, nos a duna un hasi un petishon na e Commissie Noodfonds di kua Financiën tambe i Fiscale Zaken ta forma parti di dje. Nan ta trahando awor aki riba un proposicion pa locual ta e parti di un aporte of un heffing di solidaridad cu ta regarda tambe naturalmente nos tur cu ta traha pa gobierno incluso ministernan y empleadonan publico. Pero esaki ta calculonan cu tin cu haci ke men di manera nos a bin ta haci te ainda tambe prome cu Anunsiá i duna informashon, nos ke pa esakinan ta bon prepará i fundá. I pues mi no ke bai den sifranan awor aki, pero e realidat ku bo. Sí, mester. No por otro, pasobra si no bo no, pasobra bo tin dos parti. Bo tin e bo bisa e deficit ku bo ta haña den bo presupuesto pasobra tin entradanan ku bo no ta risibí, etcetera. Claro, manera mi a bisa awor, e tin gastunan tambe cu no ta continuando den periodo di crisis, pero mi ta kere nos tur por realisa cu esaki no ta bay ta suficiente y pues mester integra, sea ta integra na cosnan cu nos no por haci mas, gastunan di salario etc. Y ta p'esey mes den e cuadro ey tambe Conseho di Minister den nos deliberacionnan nos a pone un paro na e parti di loontreden tambe. Nos sa ku esaki ta krea desapunto bou di nos kuerpo di ambtenaar, pero awor aki manera nos a bisa ta konhuntamente nos komunidat mester wak kon nos por pasa dor di e periodo aki i kaminda nos tin ku entregá kada un di nos mester hasi esaki tambe. Señor Sulbaran. Señor Gerstenbluth, tur ekonomia ku a rekuperá for di un epidemia des nan ku lockdown mas duru, mas mas fuerte. Tur ekonomia na e manera nos a bisa ta di sèn pa rekuperá. Awor aki loke lokual nos a tende di Hulanda ta bai ta bai bira mas mas strès. Bo ta konsultando esei un bia mas mesun pregunta mi ta bai ku bo. Bo ta konsultando esei ku bo ku bo konseheronan, ekonomistanan pa wak kon leu nos por sigui lockdown? Nos nos ta bin huntu diariamente den un crisisberaad. Caminda no ta mi so te den, tur otro hende ta presente. Tur ministerionan ta cu ta relevante bon tur dus ta ta representa e den nan. E decisionnan laga nos comprende otro bon no. Mi ta suppose di tuma guia pa duna input pa e parti médiko, e parti di salú di hende, pa lokual mi ta kere nos tin ku hasi. Esei mi ta hasi tambe ku henter un grupo di hende ta mi tras, mi no ta hasié mi so. Anto e desishon final no ta mi so tampoko, ta konhuntamente tuma, tumando tur e kosnan na kuenta, manera bo ta bisa ei. Pero atrobe, laga nos bai bèk lokual e parti promé ku bo a bisa. Si bo laga e pais kai pasobra bo ta sòru pa bo sistema di salú no por akapará, bo tin malesanan di mas, bo ta asta laga hende muri di kosnan ku nan no lo mester muri di dje. Ami duna un par di ehèmpel. Si bo sistema ya awor aki ta down pasobra bo ta laga hende ku tin wachttijd ku ta warda pasobra e konsultorionan na ni na hospital ni na na dòkternan di kas no ta bai manera ta pasobra nos ta purba evitá aglomerashon di hende etcetera etcetera etcetera. Bo ta kore peliger ku hende ku tin malesanan króniko ku no ta wòrdu mirá ku e ora ta haña problema na kas ku nan no ta haña sita ku nan ta muri na kas. Anto esei no ta covid, no ta covid nos ta papiando di dje. Ke men bo bo tin bo tin bo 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 efektonan ta masha mas plamá, mas grandi, mas severo, mas amplio ku ta solamente covid. Esei ta e motibonan ku nos tambe tin pa wak pa ki ora ta deeskalá anto sòru pa e kuido normal bai bèk mas lihe ku ta posibel. Ke men e balansa ei tambe nos tin ku wak. Anto e balansa ei ke men si bo ta laga hende bira malu pasobra nos no ku por akapará ku nan pa ku covid pasobra esei ta dominá tur kos, ta dominá e medidanan, ta dominá bo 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 kapasidat den bo área di salú. Si bo no hasié, si bo no kita e menasa ei, mas ta bai perdí, tambe den términonan ekonómiko. Pasobra bo tin mas, bo ta bai pèrdè hopi hende. Anto e damage ei ta devastante, tambe riba bo ekonomia. E kos no ta één op één, manera mi a purba splika pasá. No, no ta asina ku ta solamente medidanan médiko ta konta, anto no ta wak e otro medidanan òf e medidanan ku nos a tuma ta muchu stringente, anto esei lo ta e kousa dikon rekuperashon ekonómiko ta dura mas largu. E reves tambe ta bèrdat, si bo no tuma nan, bo laga bai muchu lié, etcetera, Bo devastashon ekonómiko tambe ta dura mas largu. Ke men, si meneer Sulbaran bo tin rason atrobe, nos tin ku wak e balansa, nos ta purba hasié. P'esei tambe mi ta bisa, wak, nos ke deeskalá, pero bo mester sòru pa bo ta prepará pa lokual ta bin despues. Paso pa sòru pa aun no den un di dos tanda e ta kla bo tòg, pasobra bo ta hiba bo pais mas atras tòg. Ke men, bo tin ku hasié na un manera. Planeá, bo tin ku hasié na un manera fazá, anto bo tin ku hasié huntu. E siguiente pregunta nos ta bai pa Melissa Hayer. Mi preguntanan ta pa Prome Minister, Señor Prome Minister, ke ta bira bono di shen miyon florin of fiansa di Hulanda di 777 miyon? Por ripití e pregunta? Ki kua di nan ta bira bono di shen miyon of fiansa di 777 miyon? Tur dos? Pasobra abo e minister zona kouteloso pensando riba e ramifikashon di e fiansa di 177. Anto nos tin un bono ta bai kua nan dos e ta bira òf tur dos? Bon, laat mi purba separá e kosnan. E lokual Konseho di Minister di Reino a disidí awe ta un 777 mion pa seis siman, ke men di pa aprel i mitar di e luna di mei, pa e ora i sigui wak. Di manera Minister Knops mes a asegurá nos ayera ku nos tin ku bai usa e próksimo simannan pa sigui wak e ora i kon pa atendé ku e situashon sosial i ekonómiko den e paisnan i naturalmente i p'esei nos hasié pa nos mes tambe mustrando riba e responsabilidat ku nos mes tin. E parti ei di e Sorry, sorry mi ta interumpí bo. 177, bo bisa shete shete. Shen unu shete shete. 177. Mion florin pa seis siman, esaki ta bin den forma di un fiansa na sero interes pa dos aña. I despues di esei por bai wak paso gobièrnu ya ta den deliberashon ku Reino pa wak kon pa refinansiá bo por bisa tur nos debenan, potenshalmente por wak e ora i kon pa refinansiá esei komo e parti di e debe total di tal forma ku e ta bai riba mas aña. Si ta asina ei, pasobra esei te ainda ta e señal ku nos a risibí, ku henter e fiansa, tur e sènnan ku nos tin mester pa atendé ku e, bo bisa, e nesesidat finansiero ku nos tin pa atendé ku covid krisis bin di fiansa, esei ta un peso enorme riba nos presupuesto i por afektá bo abilidat i bo espasio finansiero pa e próksimo añanan i mi a añadí eseka próksimo generashonnan. No ta otro, esei ta e realidat i p'esei IMF tambe den un konseho ku el a duna relashoná ku esaki a bisa ku apesar ku awor aki nos ta mas o ménos algu riba 40% di lokual ta nos schuldquota, ke men di e debe kompará ku nos GDP, nos produkto bo bisa doméstiko ekonómiko, ku esaki por yega 90%. Esei ta algu ku natural ta bai pone un peso ku paisnan chikitu manera Kòrsou ta hopi difísil bo ta sali for di esaki. E p'esei nos no por keda konta riba fiansa so. E parti di e 100 mion, i mi ta spera ku nos por konta ku sosten di Staten riba esaki aweró, pasobra manera nos a bin ta splika, antisipando ku nos no ta bai haña, bo por bisa, e sosten ku nos a pidi kompletamente, antisipando ku nos mester buska den nos propio posibilidatnan kiko nos por hasi pa komo gobièrnu di Kòrsou nos sòru pa duna e asistensia nesesario, nos ta bai aserká tambe merkado lokal, ke men di bankonan, fondonan di penshun, pa tambe via di un fiansa, i nos ta spera ku interes tambe lo ta solidario i bandanan, pa nos tin fondonan inmediato, pasobra algun di e medidanan ku nos ta papiando di dje i ahustenan ku tin base den nos presupuesto, i einan tambe tin un desishon di Konseho di Minister di Reino ku mi no a menshoná ku e presupuesto ahustá aki, dus e begrotingswijziging, mester presentá na CFT pa 1 di mei próksimo ku ta un bes aki, i pues mester hasi e kálkulonan nesesario rápido. Pero algun di e ahustenan ku nos mester hasi ta ahustenan ku ta struktural pero ku ta bai duna tempu. I p'esei pa atendé ku e parti di likides nos a aserká Parlamento tambe, Minister di Financiën, nos a anunsiá esaki na CFT tambe i tambe na Premier Rutte komo presidente di Konseho di Minister di Reino ku nos lo ke fia lokal tambe kuminsando ku 100 mion florin pa asina den e término kòrtiku nos tin sufisiente likides pa atendé ku e nesesidat agudo den nos komunidat. Señor Elisa Figueroa, mi Hayer. No a komprondé su kontesta. E 177 òf 100 mion ta den evaluashon ku ta tum'é kompleto asina, pasobra e ta un fiansa ki ke men di òf no, ke men di mi no ba konta ba bisa Bon, splika e proseso, pero e na final di desishon dia, sí, e desishon ta un fiansa. Ke men einan no tin diskushon. Juist, pero nos ta tum'é, esei ta mi pregunta. Esei nos a risibí e desishon ei awe mehinta. Mi no ke antisipá, klaro, Ministerio di Finansianan tambe ta bezig wak un ke otro, pero mirando e nesesidat grandi den nos pais, mi ta kere nos no por hasi otro i p'esei mi a bisa esaki ta un sosten finansiero, ta un paso inisial. Nos ta bezig ta wak tambe den nos propio posibilidatnan kiko nos por atendé ku e likides, pero gobièrnu ya kaba tabata bou di un preshon di falta di likides promé ku e Covid crisis aki i kòrda ku esaki asta kuminsá na momento ku ta tin insendio òf kandela na nos servisio di impuesto. Ke men di basta tempu kaba nos tabata primí parti di likides ei, pero sin embargo Minister di Financiën a splika ku ta hasiendo ehersisionan pa nos sòru pa nos tin nos pòche, si mi por yama asina, agudo pa atendé ku e parti agudo. Ke men si ami por a rekomendá kiko hasi, ami lo bisa tuma e asistensia aki, pone e sobrá huntu, anto por wak kon nos por sigui kana. Elisa Hayer. Den mesun konteksto ei, papiando minister bisa pòche e 191 mion, basá riba desishon di gobièrnu di Reino a haña ménos, e destinashon di 191 ku a logra di haña, su destinashon ta keda mesun kos òf awor aki ta bai por wak ku pone huntu anto por bai redirigí su destinashon? Kiko ta bira? Bon, esei naturalmente mirando ku e pakete ku nos ta tin ku ta inklusivo, dus e pakete, bo bisa, di sosten, inkluso e inkomstenderving pa gobièrnu tabata suma 255 mion pa luna. Dus ku e asistensia ku a haña aki e no ta kubri ele i komo tal pa e parti, bo bisa, di e sosten sosial nos mester bai wak ki ahustenan tin ku hasi, kua ta e grupo i òf hendenan ku mester haña e yudansa inmediato den e próksimo simannan pa nos tin esei in place i tambe wak kon por tempará pasobra atrobe esakinan ta basá riba modelo segun ta bai ehekutá, ta wak e ora ei kon nos por hasi lo mas posibel. ku e fondonan ku nos tin na nos disposishon. E siguiente pregunta nos ta bai pa Erwin Scharbaai. Min pres, otro siman kiko ta bai konta? Shelter in place, lockdown, kon nos ta por mira esaki? No esei mi no ke antisipá riba esei, pasobra riba e informashon aktual lo mi bisa ku lo mi lo mi preferá pa mantené Sierto di e medidanan aki in place, pasobra segun ami nos no ainda a sali completamente of nos no tin e virus aki completamente domina pa locual ta e riesgonan. Ke men di pa locual ta buelonan cu ta bini nos pais, esaki e restriccionnan, mi recomendacionnan lo ta pa nan wordo extende pa dos siman. Pa locual ta e toca de keda, mi ta kere esey tambe lo mi sugeri pa nos mantene esey. Pa locual ta den dia, esey mi no ke anticipa riba dje. Mi ta wardando e ora ey e brainstorming cu ta bay tuma lugar e weekend aki pa duna nos e indicacionnan di riesgo etc. Pa nos wak si posiblemente aki aya nos por bay suavisa of deescala. Manteniendo naturalmente e social distancing etc. Pues esey si ta algo cu nos ke duna informacion riba dje despues cu nos evaluacion tuma lugar. Mi ta mira si cu señor Grigori ke elabora riba esaki. Señor Grigori. Pasobra ta bon pa nos no lubida cu e medidanan actual ta conta te cu dia diestres di april, cu ta djamars cu ta bini. Dus e situacion actual di shelter at home Na mi me toke de keda henter dia ta keda aplikabel te ku djamars awor par tua definishon, anto e evaluashon di djasabra lo bai determiná ki ta sosodé despues di e fecha aki. Un siguiente pregunta, Erwin. Na señor Girigori, Situashon na prizòn ta saliendo hopi fo'i man na e momentunan aki ku trahadornan di di prizòn i prezunan. Un tenshon inmenso rondonando coronavirus ku kon nan dor atendé. Kon bo ta atendiendo e asuntu aki? Na mi bisa ke tenshon den henter komunidat ei presente. Den sentro di detenshon e ta algu mas pasobra nan ta será i loke a kontribuí na e tenshon ta e echo ku nan pa dos siman no ta risibiendo bishita ètòl. Esaki hustamente pa protehá e detenidonan i e trahadónan. Anto ta tin kombiná ku e echo ku ta tin algun telefòn dañá ku djarason e mester wòrdu drechá ku ta hasi ku nan no por a komuniká ku nan famia via telefòn tampoko manda mester ta. Esei tabata e motibu prinsipal ku a guia na sierto diskushonnan. Ideanan ta tin tambe preguntanan, temanan riba por ehèmpel kantidat di produktonan pa higiena personal ku nan ta risibí, ku si normal nan ta risibí por ehèmpel un habon pa siman, awor ki ta laba ban mas, ke nan mester risibí dos habon. E temanan ei a wòrdu diskutí i papia riba dje i solushoná djamars último. Pero e situashon ta keda ku lógikamente e detenidonan ta eksperensiá, bon, manera Bo ta tuma nota riba retnan sosial ei nan ta kompará e situashon ku nos ta aktualmente ku e situashon ku e detenidonan ta den dje praktikamente tur dia. Pero kombiná esei ku e echo ku nan no por komuniká ku nan famia korektamente via di telefòn, gran mayoria, na mi bisa asina ei, ta trese sierto tenshon èkstra kuné. Mi tin ku bisa ku Sentro di Detenshon i Korekshon a tuma medidanan pa prekoushon kaba. Kumindanan ta wòrdu atendé korekto usando masker, usando handschoen etc. Mester tuma tur e medidanan ku kualke un prizòn na mundu tamba tuma pa limitá e exposure di e sentro aki na e tema di coronavirus. Dus tur medida ku ta efektivo, ku ta realístiko a tuma. Awor si tin petishon pa mas, pa por ehèmpel tur trahadó, wardadó di prezu usa mondkapje, usa handschoen, e no ta ni efektivo. Pero semper bo por papia ku detenidonan pa nan komprondé dikon bo no a tuma medidanan èkstra. Esei, dikon mi ta nombra e último aki pasobra ta un kos ku tabata bai bin den aire último, e petishon di detenidonan aki. Pero atrobe mi ke ripití, nos no ta pará nos so na mundu, tin paisnan ku a bai mas dilanti ku nos den e tema aki. Anto usa handschoen ku mondkapje pa trahadónan ei den nan no ta un Exigencia ni un metodo efectivo te na e momentonan aki pa bo por wanta coronavirus afó. E medidanan cu a tuma a prueba tambe cu nan tabata efectivo te awor aki. E siguiente pregunta nos ta bai pa señor Erwin Rafaela. Sí, bon dia, señor Rhuggenaath. Awor e bin padilanti den señor Rhuggenaath su prome observacion ta cu nos ta drenta un era nobo. Mi ta kere cu Kòrsou i mundu completo ta consciente di esey. Pero mesora mi pregunta, si nos mira bon, si nos mira atras, Kòrsou ta tin momentonan difísil ku nos ekonomia kai atras dor ku Venezuela, e problemanan ku tin na Venezuela, despues a bin e asuntu ilegal, e indokumentadonan, Sint Maarten ta tin su problemanan ku orkan. Sint Maarten a keda tambe bati na porta di Hulanda mesco cu nos den e dos casonan ey nos a keda cu problema. CFT, nos a haña su CFT, awor aki nos tin peticion relaciona cu Covid. Ok. Awor mi pregunta ta, ta nos no por absolutamente sin Hulanda? No tin ningun otro manera? A purba tur otro manera cu nos por hacia sin Hulanda? Pasobra si nos mira tur e conan cu ta pasa aki, mester yega un momento cu nos bisa, caramba, pasobra kico no Cada bes cu nos ta bay bay nana nos no ta e resultado cu nos ke. Un tin nada, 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 nada otro posibilidad. A studia tur otro posibilidad. Si ta papia e parti financiero, si, nos a cana dos trayecto, pasobra obviamente hasta e parti di fiansa, e posibilidad cu nos tin pa fia via di Hulanda ta nifica cu nos por fia na interes abou. Ke men no ta parti di sosten, nos a pidi sosten, nos a pidi un schenking p'e prome tres lunanan pa nos sigui papia riba un financiamento mas structural mirando e sumanan cuantioso cu ta inbolbi den esaki, pasobra ora nos papia di 765 miyon, corda bon cu esaki practicamente ta representa un gran parti di bo presupuesto anual, ke men di djis pa nos haci e comparacion ey ta sumanan cuantioso cu hasta bo por bisa riba bo mercado local ta dificil pa bo bay fiña den e cantidadnan ey. Y bo bisa e facilidad cu nos tin pa fia via di Hulanda ta pa probecha e interes abou cu Hulanda por fia anto pasa pa nos y awor aki e decision cu nan a tuma ta hasta pa fi'e na cero interes. Esey ta un aspecto. Awor, locual bo ta trece dilanti si, mi a scucha bo bon bon y esey ta e mensahe tambe cu for di un comienzo mi bisa ta e momento pa nos bini hunto como pais y wak con nos por carga nos propio responsabilidad, con pa nos bira menos dependiente, con nos por bira mas resiliente, weerbaar pa shocknan externo. Ami ta kere ku nos por. Pakiko, manera bo mes a trese dilanti, nos a atendé diferente krísis último añanan aki i nos a superá, nos a sorbibibí i aki aya nos a asta bria den nos kreatividat i solushonnan ku nos por bini. Den e último simannan ku klaro tabata pisá riba hopi di nos, Negoshi será, trabounan ku no por wòrdu hasí, personanan ku no sa di ki manera nan por sigui nan kana nan pan di kada dia, mayornan na kas ku yunan ku tambe awor aki drentando un temporada di òf nos ta den un temporada di vakashon pero e Semana Santa ku no sa kiko nan bai hasi den e realidat nobo pero bo ta mira kreatividat tambe a bin dilanti. Kon maestronan di skol ta dunando kurso via internet? Kon mayornan mes a bin ta hasi aktividatnan ku nan yunan ku a trese famianan huntu? I kon nos ta usando medionan digital pa duna servisio, pa reuní, etcetera? Anto esaki eigenlik mester, den esaki nos mester bin haña nos forsa komo pais. Awor, ami no ta kere Bo bisa for di un prinsipio, ami ta kere ku tin motibu pa nos ta den Reino, pasobra nos por, manera nos hasi den e momentonan aki, sostené otro, i di mes tin mas motibunan, pasobra kòrda, hopi be nos ta papia di e parti di e fiansa, pero nos a pidi tambe, por ehèmpel, militaire bijstand, pa yuda nos warda nos kostanan, pa segurá e ora ei ku nos vigilansha nos na nos kostanan ta mas, bo bisa, mas sigur. Esaki tambe nos a risibí. Nos ta yando asistensha tambe den kuadro di e parti médiko. Ke men di tin motibu pa ta den Reino i mi ta kere lokual coronavirus ta siñando nos tambe, e kos aki no ta diskriminá. Esaki no konosé frontera. E ta afektando humanidat den su totalidat. I p'esei mi ta kere nos mester realisá ku nos ta biba den un mundu interdependiente. Pero biniendo bèk na bo punto sí, nos no por keda dependiente i buska solushon otro kaminda si nos mes tin nos propio solushonnan. Si nos mes por lanta nos negoshinan, si nos mes por lanta nos ekonomia atrobe, si nos mes por modernisá enseñansa, si nos mes sa kon usa nos kreatividat kultural pa asina ei nos sali for di e situashon aki i claim nos lugá bèk den mundu. Ta esei ta e kaminda ku nos tin ku kana i esaki ta bai sosodé den gobièrnu, e ta bai sosodé den empresanan, e ta bai sosodé den barionan. I por fin bo ta mirando tambe ku NGOsnan ku tabata hasi bon trabou ku tabata fragmentá awor ki ta biniendo huntu. Bo ta hañando siudadanonan ku ta bisa tende ami por ku ménos, bisa mi unda mi por duna pa mi yuda mi próhimo. T'esei ta e kaminda ku nos tin ku bai kana pa nos por ta mas, bo por bisa, fuerte komo pais i komunidat i ménos dependiente di otro pa, bo bisa, atendé ku nos propio nesesidatnan i nos ambishonnan. Pero e kaminda di kana ta bai ta largu si. Esei mi a purba di bisa ku kisas nos tin e coronavirus aki dominá, parti médiko, I mi ta spera keda asina ei tambe, pero e konsekuenshanan, e kambionan ku tin ku bin, e kaminda ku nos tin nos dilanti ta bai ta unu largu si. I kaminda nos paña asistensha di Hulanda, Union Europeo òf otronan, mi ta kere nos mester evaluá esaki i wak kon e ta yuda nos pa nos krese den nos propio responsabilidat i fortalesa. Señor Rafaela. Ok, e siguiente pregunta, señor Rhuggenaath, mi tin bintisinco aña cu programa na radio, bario pa bario, di e bintisinco añanan ey, diesinco mi a dedica na aspecto di agricultura. Anto mi no ke men agricultura pa hobby, mi ke men agricultura tambe industrial. Sí. Awor aki nos ta bai sinti un bes aki, no? Si Dios laga no bai yega direccion ei, pero cuminda ta bira un cos cu ta bai un rol masha grandi mes. Sí. No obstante tur cos, y mi ta hopi contento mi tende bo ta bisa, mi ta kere un par di siman pasa tocante di e aspecto di agricultura cu nos mester dedica na dje. Pero ami ta verwagt si cu ta bin un plan nacional den dianan aki mes tocante di agricultura, cu ta specifica e trayectonan, pasobra diferente trayecto ta bin un cana di esey. Den cuadro di cosnan cu nos mes por haci. Un yega e momento concreto cu nos ta bini cu un, nan bisa, un plan completo completo delinea den diferente trayecto cu ta toca agricultura, nos produccion di nos mes cuminda? Claro, y esey tambe awor aki ta e momento, mi tin bisa cu e gobierno aki a bin ta para pa agricultura y djis pa clarifica ora mi papia di agricultura nos ta piando di e parti di cultivacion, bo bisa plantacion, pero tambe pesca etc. Tur esaki ta locual Minister di GMN trahando hunto cu VVRP, trahando hunto cu Minister di Desaroyo Economico a bini ta sincronisa y traha plannan promoviendo e, bo por bisa, tanto den barionan manera e proyecto di Kunukito, pero tambe promoviendo esaki bou di agricultornan y hasta den nos incentivonan fiscal a inclui e parti agricultura tambe. Pero awor ki nos tin cu push'é mas duro. Dicon? Na un banda segun mi te hinda e parti di agricultura su totalidad pa locual ta nos producto domestico economico ta menos cu 1%. Awor nos por wak e banda negativo, nos por wak e positivo. Ami ta wak e positivo ke men tin espasio pa nos krese. E di dos ta ke ta sumamente importante awor aki. Dikon? Nos no por keda dependé pa nos propio kuminda, pa mi eksagerá, kompletamente di importashon. Pasobra, unu, ora otro paisnan sera frontera, lokual nos a mira kaba ku Venezuela, esaki ta afektá bo simunistro di komestibel pa bo komunidat. Banda djesei tambe, e ta kosta divisa. Bo tin ku usa dòler, euro, etc. Pa bo importá tur e produktonan aki for di afó. Awor aki buelonan tambe ta birando limitá, pero nos balansa di pago, e parti di bo bisa nos. Foreign currency, ke men di nos baluta estranhero, tambe bo bisa e ta bahando. Esei no ta bisando ke ta den kòrá ainda, pero e ta un punto di preokupashon kaminda nos tin ku bai eksportá mas, pero kaminda por supstituí importashon, entre otro ku agrikultura, Awor aki ta e momento y p'esey mi ta contento y inspira di mira cu empresarionan y sigur empresarionan hoben no ta pensando di agricultura kisas manera nos ta tin den nos mindset di pasado, ta mirando con ta usa tecnologia moderno pa cultiva, ta usando hydroponics, ta cultivando den container, ta cultivando den cura y esey Ta netamente locual por crea speransa tambe. Es mas, GMN lo bini cu mensahe tambe pa motiva nos famianan den e dianan cu ta bini aki. Awor cu nos ta na cas cu nos muchanan, siña planta na cas. E ta fásil, a siña na chikí. M'a planta di bonchi, te spinazi, tomati, paprika, tur mi tatin. M'a bringa ku lagadishi, m'a bringa ku yuana. Pero pa hopi di e produktonan aki, mi mama e tempu ei no tatin nodi di bai toko ku supermarket. Ke men e ta posibel i e ta un práktika hopi sano. Pasobra un di aspektonan tambe ku nos tin ku bai papia kuné over di dje ta nos salú mental. Kultivá, planta, kaminda bo tin ku sembra, bo tin ku kuida, bo tin praktiká disiplina i pasenshi pa bo kosechá mañan, tambe ta un mindset ku mester usa den e pais aki na e momento aki. Ke men asta riba e nivel ei mental, spiritual, mi ta kere ku awor aki i lamentablemente nos no por selebrá nos seú, pero ta bon pa kòrda Kiko ta nifiká traha pa kosechá? Kiko ta nifiká disiplina? Kiko ta nifiká warda tambe? Pasobra tin be nos ke satisfakshon inmediato. E parti di agrikultura ke men di bo mester tin pasenshi. Bo mester sembra pa kosechá mañan. Bo mester subi laman tene e liña ei, wak ke piská ta kome pa bo por hal'é aden. Anto mi ta kere esei ta un aktividat hopi sano, pero biniendo bek riba e parti di ekonomia si tin plannan i asta nos ta tin fondonan reservá. Nos tin wak si awor aki ku e ta kuadra ku e bo bisa prioridatnan den e temporada di coronavirus aki pa drecha nos damnan pa asina ei nos tin infrastruktura atrobe pa wanta e awa di shelu ei pa nos usa pa agrikultura pasobra manera nos tur sa Un di e puntonan prinsipal òf mas importante pa agrikultornan ta akseso na awa pa nan plantashonnan. Mi ke duna bon bininda Minister di Kultura tambe, sorry, di Agrikultura tambe, Minister Camilla Römer. Mi no tin sigur si e a skucha e pregunta, pero. Ora bisa mi fechi ora lo mi kontestá tur e koki. Juist. A saka mi for di. Pero mi ta pasa palabra tòg pa Minister pasobra ta Ke su área. pregunta ta ta? Señor Rafael a por Bon, ripití? eigenlijk lokual ku mi a bisa Si no tin un plan pa agrikultura. Juist. Ah, ok. Mi ta bisa riba awor ki segun mi den e momento aki nos mester bin ku e plan di agrikultura mas rápido Bon, posibel. laga mi kontestá bo mas Plan direkto. nashonal. Laga mi presentá bo mas direkto ku e próksimo rueda di prensa mi ta presentá bo e plan ku ta den ehekushon kaba. Ta kestion di plan pa agrikultura. Mi da mi na bo un ehèmpel, aña pasá nos a tene bovoorbeeld Curatec ku nos a mustra yen proyekto ku téknikanan moderno ku ta tuma lugá den agrikultura i ku nos ta stimulá. Nos a tuma kaba den nos leinan fiskal ku esun ku ta bin ku un proyekto di agrikultura meskos ku por ehemplo hotel, industria bou di mesun kondishonnan ta haña un rebaho pa su invershon den agrikultura. Nos tini un proyekto ta kana konkretamente, korona a kana kòrta meimei, pero nos ta kabele digital mes, huntu ku Aqualectra, ke men Ministerio di Ekonomia, Ministerio di Finansia I mi ministerio kaminda pa e agrikultura komershial nos ta bin ku un tarifa redusí di awa, mesun kos ku tini pa industria i hotel. Banda di esei nos a prepará diesinku agrikultor na nivel bachelor kaba, nan ta kla, nan a hal nan bachelor, nan ta agrikultura orgániko. Na LVV nos tini den kuadro di Kunukito, Kunukito tin diferente kara, nos tini un proyekto ta kana ku ta agrikultura ku ta orgániko kompleto, permakultura riba e tereno ei kaminda hende por siña fedje. E kompleho na LVV ta den su fase final kaminda bo ta bai duna hende lès di agrikultura sin suela, ke men agrikultura hidropóniko, agrikultura tambe ku bo ta siña nan traha kompost ku bichi pa rebibá e tera bèk. Esei tambe ta un proyekto ku nos ta ban duna kursonan fe dje. Nos tin diferente proyekto piloto ta kana. Por ehemplo na Lelienberg kaminda nos tin un proyekto kaminda bo ta planta di un manera ku e matanan mes ta. ta mantene otro den balansa, nan ta yama sintrópiko, kaminda e ora ei bo ta mira e pida kunuku ei ta bèrdè bèrdè, banda dje tin un otro kunuku di prueba ku bo ta usa e wabinan ku nos tini komo yama awa pasobra nan raisnan ta bai asina dip ku nan ta ha Trek e awa bien riba anto bo ta planta rondó di eseinan. Na Fuik nos tin un proyekto di permakultura tambe ku GMN, tur kos ku mi ta papia ta ku GMN, kaminda ta planta tambe ku loke nan ta yama, laga mi yam'é geulnan ku ta kana, kanalnan ku ta kana horizontal swales, bo ta haña esei tambe, por ehempel nan ta usa na Australia. Kaminda ora awa kai, e ta kai kada bes den e kanalnan ku bo tini ku ta horizontal, e awa ta wanta, anto asina i bo ta wanta e awanan muchu mas den tera. Mi a tende Minister President menshoná e parti di dam, mi tin ku bisa mi ta tòg satisfecho ku ora mi proyektonan bin Konseho di Minister, el a lesa nan ku hopi interes, mi ta ripará pa e parti di agrikultura. Tur e proyektonan aki ta kanando, nos tin akuerdonan ku diferente kooperativa di agrikultura tambe ku ta kanando, diferente di nan nos a yuda nan konkretamente, por ehemplo ku drip system, nos a drecha e fondo di Agrikultura ku ta tei kaba, nos a mehor'é di forma ku peska tambe ta haña mas atenshon. Banda di esei, mi tin ku bisa ku skolnan katóliko nos a inspirá nan ku nan mes a kuminsá ku un VBSO tambe riba e tereno di agrikultura, tuinbouw, bo ta yam'é hortikultura. Mi tin ku bisa tambe ku e parti di kunukito ku nos ta mira ta un proyekto basá riba E schijf di kuminda salú ku nos a desaroyá na mi ministerio mes, basá riba e bèrdura ku frutanan ku ta krese seka nos, anto basá riba dje nos hasi un análisis i nos ta siña hende kushiná e fruta ku bèrdura di un manera salú, nos ta siña nan produsié den nan mes kurá, esei ta e kunukito di kas. Pero banda e kunukito di kas, nos tin por ehemplo kunukitonan den diferente instituto manera Bethesda, Speransa, Habai, ku tur ta kana kaba ku nan ta planta. Nos tin kurá di agrikultura, por ehemplo na Capriles Kliniek kaminda ta traha tantu pa e parti mental. Ke men ta yuda e hende pero tambe e ta yuda Capriles Kliniek ku e budget. Ke men nos tin kantidat di proyekto ta kana tantu komershal pa e agrikultura komershal pero tambe pa e fortifikashon di nos nashon dor di siña hende planta bèk. Dus e agrikultura kunukito di kas, kunukito den e e institutonan, kunukito voedselbossennan ta yam'é. Anto asina bo ta siña hende amor pa mata, amor pa medio ambiente, produsí su mes kuminda, kushiné basá riba un budget ku eigenlijk nos a skohe e budget mas abou di Kòrsou ku e budget di onderstand ku hende mester por hasiel den e kuadro ei. P'esei nos a bisa ta sigui stimulá ku Nikito Digital. Awor aki mes lèsnan di kushiná i di plantashon ta kana via Facebook. Pasó netamente den un tempu di corona, mi ta bisa e aña i mei ku nos a bin ta hasi tur e proyektonan aki. Nos a plania promé nos a bai den e ful den ehekushon. Awor aki nan tin ku bai duna nan fruta pasobra awor mas ku nunka ta bal la pena pa bo food security i bo food safety pa bo planta. Pero mi ta kere e proyektonan aki ta asina tantu ku kisas den tur e dole kabesnan aki di corona lo ta bon nos organisá un momento pa mi presentá dies minuut, diesinku minuut ante e ora i por hasi pregunta riba nan. Pero mi ta kere ku ku mester ta kla si ku un agrikultura no ta plan. Agrikultura ta den ehekushon, peska tambe ku kursonan ku nos a siña hende piska tambe na piskadera na Boke Samí, nos a siña hendenan e higiena di e piská, kon nan ta atendé ku e piská, nos a siña nan kon ta warda e piská, nos a siña nan kon ta piska e piská, nos a siña nan landa, kon ta drecha boto, tur eseinan komo parti di e kurso di peska. Ke men. Ku oportunidat por ta otro siman ku tur hende por ta un tiki mas trankil, nos lo splika e ora i e maneho aki ku ta full den ehekushon i lo sigui den ehekushon. Danki. Danki minister. I papiando di eksportashon e potenshal pa generá divisa, naturalmente tin e trayekto ku kolega Suzy Römer a trèk tambe huntu ku otro koleganan ku ta e Proyekto di lei pa por hasi posibel pa nos produsí akinan cannabis medisinal pa eksportashon i esaki ta algu ku ta kla pa bai Staten pa tratamentu. Ke men di esei tambe ta akshonnan ku nos tin ku bai tuma pa rebibá, revitalisá nos ekonomia i hasiel un mas duradero vooral pa e parti di eksportashon ku ta un potenshal basta signifikante ku nos tin. Mi kier a agregá esei tambe den e proyektonan den kuadro di agrikultura ku ta kanando. Danki Premier Rhuggenaath. P'e último dos preguntanan nos ta bai pa señor Yves Cooper. Señor Figueroa, mi ta bai hasi dòkter Ezi un pregunta, pero mi ke bo chèk e pregunta pa wak si mi ta bini e remarke pa un vervolgvraag. Pasobra ta teki. Dòkter, Pa motibunan tékniko di edit mi ta bole hasi bo un pregunta ku bo a bisa kaba. Kuantu hende tin den isolashon anto kon e kòntròl riba nan ta kanando? Dòkter? Pa mi no papia kos robes, nan mi djis wak trese dilanti atrobe. Hold on, bear with me. Awor aki nos tin sinku hende den isolashon na kas. E kòntròl ta diariamente, nos ta bèl, nos ta esunnan ku ta malu, ku ta isolá na kas ta wòrdu di mirá dor di un dòkter di nos. Dòkter Alcalá ta pasa wak, ta tene kuenta ku nan, ta wak e Situashon na kas médikamente pa wak si nan no a empeorá òf kon nan kondishon ta pa disidí si ta un hende ku tòg tin ku bai hospital asnòg sí òf nò. Tambe e hendenan alrededor di e persona na kas nos ta konsiderá nan kontakto di alta riesgo. Anto esei nan tambe nan nos ta monitoriá, nan tambe ta keda na kas obligatoriamente dieskuater dia despues di e último kontakto. Eigentlik nan ta keda na kas mas largu ainda. Den ora esun ku a rekuperá, tòg e otronan ku ta kontakto tin ku keda paden te ora e dieskuater dia pasa. E vervolgvraag. Dòkter, bo ta na altura ku e hendenan ku ta yama i kontrolá a yama un di e sinku personanan ei anto e no tabata na kas? M'a haña informashon aki serka dos trahadó di GMN. Nos tin informashon ku esei en bèrdat lo por a pasa òf a bai robes, p'esei mes a tuma kontakto ku e hendenan konserní, anto a strès riba nan kiko e importansia ta, anto lo bai hasi otro esfuerso pa sòru pa tur kos ta keda keda funciona manera debe ser, anto si esey ta, si nos tin duda awor aki cu esey lo sigui pasa, e ora ey lo nos tin cu haci otro of tuma otro medida, sorry, preferiblemente nos ta purba hacié di un forma cu hende ta comprende, anto con nan ta bay bon cu di propio boluntad cu no bo no tin cu buta medidanan extra riba dje cu enforce cierto conan. Si e ta bai boluntariamente i ku bon kompreshon, bo ta preferá di hasi esei. Esei lo sto fiha riba dje, pero su tin mester, e ora tin mester. Pues un hende infektá a kana eifonan? No un hende infektá, ta un hende ku ta un kontakto ku hende a infektá. Bo tin un último pregunta, señor Cooper? Sí, sí, mi ta pas. Men pres. Mi pres, pa motibu di edit mi ta hasi e pregunta anto. Kuantu sèn a pidi, kuantu sèn a haña, a palabrá un montante di bintishete mion pa a paga pa pa audit, a a kita for di e idea? Dikon a presupuest'é pa despues kita fe idea? Kiko a pasa ku bosnan tabatin voortschrijdend inzicht? Kritika òf ta bosnan mes a haña un momento di iluminashon? Pasobra tur e kosnan aki no ta yuda ku e transparensia i konfiansa. Bon, laat mi bin riba e último pregunta i mi ta ripití hopi kòrtiku, esei ta den nos propio análisis. E presupuesto ku a traha ta basá riba un tussenrapport ku a keda entregá na Konseho di Minister òf a presentá fin di mart i a wòrdu inkluí, bo por bisa, den nos petishon na Hulanda promé di aprel ku último ei. I despues ku nos a sigui wak i asta mi por bisa i nos ta kompletamente habrí ta tin presentashonnan entre otro na CFT akinan kaminda e bo bisa e komishon noodfonds mes ta a sigui deliberá internamente i a bai wak di nobo. Mi mes tambe a hiba kombersashon ku nan i nos a bisa ku nos ta mira Ku e gastunan ei, apesar ku pa kontestá kon a yega na dje, gewoon ora bai traha e presupuesto a bisa laga nos reservá 10% pa kubri gastunan operashonal ku lo por bini òf bo bisa hendenan ku mester hür in pa yuda ku e distribushon i sòru pa e ayudo aki yega kaminda e tin ku yega. Mirando, i esei tambe ta un di nos realidatnan ku gobièrnu tin su defisiensianan pa lokual ta kapasidat pa ehekutá i hasi e operashonnan aki na grande stala pa sirbi gruponan grandi den nos komunidat di inmediato. Ora nos a evaluá, i esei spesífikamente tambe den un karta ku a bai pa CFT seis di aprel, ya kaba a indiká ku no ta bai usa consultant, ku ta bai usa infrastruktura aktual, ku ta bai traha ku NGO, vèlt, etc. Ku ta bai zet in boluntarionan, ku ta bai usa por ehèmpel, djis pa duna un ehèmpel, shofèrnan di bùs, etc. Taksistanan ku awor aki no por gana nan entrada, Kon tòg por zet nan in si mester distribuí, por ehèmpel, paketenan di kuminda? Esei ta diskushonnan ku nos a hiba, ke men di ta riba nos propio deliberashonnan nos a yega na minimalisá e gastu ei, i ta lamentabel ku el a sali asina ei, pasobra un dokumento a bai rònt sin e splikashon aki, sin e karta adishonal ku e komishon a manda ku a krea e konsternashonnan. Ke men di Ta base di nos propio deliberashonnan i e lokual e komishon mes a indiká na nos i na CFT den un aanvullend brief manera nan a yam'ele. Eseinan atrobe a pidi 765 miyon florin pa tres luna, ku ta 12 siman. A risibí di Hulanda. 177 mion florin den forma di un fiansa na sero interes pa dos aña pa seis siman. Esaki no ta sufisiente, p'esei mes Komishon a kuminsá wak awor aki kiko nos por hasi i ku e fondonan ku di parti di gobièrnu nos por generá pa e periodo kòrtiku aki pa tòg nos sigui pa e sòru pa e ayudo yega i awe den Parlamento tambe tin un debate ku lo konkluí pa duna nos en todo kaso e respaldo pa e intenshon di Gobièrnu i Minister di Financiën pa fia lokal tambe un suma di shen mion florin pa nos por sera e montantenan ku nos mester pa sòru pa e ayudo yega. Pasobra den tempu di krísis nos mester sòru pa nun manera rápido e ayudo yega i esei ta kaminda ku nos a bin ta kana tantu ku Hulanda pero tambe den nos propio seno. Mi ta spera esei ta kontestá e pregunta. Di e forma ki nos yega tambe na final di nos seshon di informashon di awe, nos, sorry, rueda di prensa ekstraordinario i por lo tanto mi ke duna danki na Premier Rhuggenaath, Premier Rhuggenaath, si? Ah, no, no, no kero te hiciera aki. No, ok, un último palabra, por favor, si. No, claro, na nomber di Gobierno di Corsou y nos tur hunto, nos kier a desea nos comunidad toch e dianan proximonan aki cu nos ta den Semana Santa, nos bo por bisa, bo bisa Pascu di Resureccion, ku ta bai ta kompletamente diferente ku nos a kustumbrá. P'esei nos ta kontentu ku tantu misa katóliko, misanan kristian, pero tambe otronan a bini tòg ta hiba e mensahe usando livestream etcetera ta yegando nos komunidat, pero ta un momento tambe di reflekshon. Un bia mas nos mester wak kiko nos tin ku siña for di e krisis aki. I si mi por tòg usa e parti simbóliko, bo por bisa e mensahe di resurekshon ta un momento pa reflekshoná riba kiko ta importante den bida, pa nos reflekshoná riba kon nos ta biba ku otro. I bèrdat, bai wak nos pikánan, bai wak nos kustumbernan, por ehèmpel materialismo, etcetera, ku a pone ku esaki a hiba nos kisas den un direkshon robes pa lokual ta bida i humanidat. Pero nos tin e chèns. Nos tin e chèns pa lanta bèk, nos tin e chèns pa hasi kambio i kisas den kuadro di e selebrashonnan tòg di e dianan aki, kaminda nos ta kedando na kas, den seno di famia, mayornan i yunan, kisas ta un momento pa nos reflekshoná huntu i wak kiko ta e kambionan ku nos por hasi pa sali for di esaki bèrdat manera Hesus a lanta despues di tres dia. Mi kier a deseá tur hende felis Pasku di Resurekshon i nos lo topa otro pronto den e informashonnan ku nos ta duna. Danki Premier Rhuggenaath. Awor sí nos a yega na final di nos rueda di prensa di awe mehinta di Conseho di Minister i mi ke kòrda tur hende ku nos tin number di telefòn 93 20. Yama e nana i bo wòrdu pone den bon direkshon pa loke ta tur lokual bo preguntanan ta over di coronavirus. Tambe yama nuebe diesshete si bo ta mira hendenan aglomerá pafó. Polis lo aktua rápidamente riba esaki. Suskribí na nos plataforma di WhatsApp 5640440 i lo bo haña i keda mantené tur e informashonnan di último momento na e momento ku nan wòrdu hasi disponibel over di e último desaroyonan. Nos ta konstantemente ta update nos plataforma tambe di Facebook, Gobièrnu di Kòrsou. I tambe bo por sigui nos riba nos website ku ta www.gobierno.cw. Bosan tur ta keda invitá, sorry, mañan lo no tin e seshon di informashon, pero nos ta mira ku djasabra si mitad di diesdos bosan tur ta invitá invitá pa sintonisá nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Lo mi bisa bosan ta invitá pa djasabra, pues pasa un bon atardi.